malsomna nape jing uvin tin, keiho jong damthei uvin lang, phatna mun mang in chen, lou chen a, mite vetdui thei in um tauvin ti chu, Pakai a kona blessing le atheina, kathumpi nauvin tin, ihet ma bang uvin, hung kichen hon a pat in, ipi ham, hita, cha nei a, ta a, hin nei ding kana gel phah lou ding ahi. Hijeh chun, ima jouse kasei jin, ima jouse gentheina tin chang hi, vaichatna tin chang hi jongle, gentheina tin chang hi jongle, kahin thuh in. Ahile, jinei, mi kom in kasei jin, jinei kiti hi, hiche jouse kabol lou, ama dang jouse leiset chunga katoh kha lou, kabol kha lou behseh um tapoi kana ti jin. Abanin Pathen lungset in hung kijinei in ahile, amasapen in lha thum hin masang hin khatvei kana boi lhon in. Achiang chu nitin neite louva hung in kati le, ipi le ipi kitoh kha, kanom tan ahung kit in ahile, hichea chun ahung sena, hita hi abun bun jeh a kona chu boi ding dan hi. Ahung sena ahile, Ningting koma kaga che hon in. Chea chun, thei ding ahitai, thei thente ti phat na chu, hita chu, kana lahdoh hon ti ding ahitai. Abanin an bop kit in ahile, eisuhmo ti ding ahi jeng in ipi kisei vang a chu, koi jong akingoh thei poi. Ajeh chu, sum le pai kinei lou toh ahile, in nom tah in kinei theina, midang hon anei ahile chun, ipi kinei mo dam ti chu, eilunggel ahi. Ahile, ahin kibol in ahile, kati koi, khat ma lah lah. Ani ti acha ti lah lou in aum ding chan in. Ahin, chan masa chu, Pathen in jong eia dinga aphal lou tan tin, ati chu, ana um tapon. Hiche jong jong chu, nasatah in napu nakidou uvin. Kanan le, don, ei gel ko, nakilou mo behseh in. Tuchung hi, hung poi ding chalak kit na nahi. Ni lou toh, genthei toh, ni lou sian kigel ding keng a ha ji. Tuchung a jong chu phat masa a um bang a chu hung kit ahi. Ahinla, Doctor pa in ama advice nung chu in, ipi lo diu ham ta hi, ka kihou ding mun ama chun, i vet diu ahi e, ati ding. Anu hin adou lal behseh na, ima ai thei lou ahile, la doh taute. Athoh hah behseh ati. Ahin, Pathen koma taona kathoh in. Hichea kipah in ahile, tuchung hi Pathen lungset in ahin, hiche jouse hi Pathen phatna vang ahi ti hi, tu vaiphatna hi kaphondoh nom ahi in, houbung mite ho taona jal ahi. Tin le changval a itao khop ho na jal ahi ti hi kaphondoh nom ahi in. Hospital langa chu sum le pai genthei condition hahsa tah in lo tin kilo in, thumna thei thei na kithum in, chuteng le advance in na kila in ta chu, hospital a chu ijat kakivon diu ham kati jeng ahile, 70 ho chu mahi ti ngai ding ati. Chua chun, Pathen lungset in, anu le apa ahung ti le, ta chu, ijat ham kati, 90 lang ti kasuh to. Ti chu nang, ti chu nang chan ahile, anu kha ho chu, kiha sei thei tapon, alut ho chu, ahivang hospital a chu, 54 ho jao tabang chu kasulut u ahi. Tulai hi, ipi kisei ham, genthei hahsa te ding hi, thil jouse hi ahah in. Pathen hou ding jong hi ahung hah ji in, ahinla, ikha kipatna, Pathen thilpeh ahi in, tuni a hi naocha dap thei hi, Pathen phattheibohna lentah ahi. Tuhin ka in dimset hin sum le pai nei jong lang kei a dinga Pathen lou. Hiche neocha hi a kona hi, vangam kapuilut thei ding tauvin kakipah pen ahi. Neilou sum le pai jong tamtah kadei nai. Ahivanga hiche jouse, gancha henlang thil tamtah pi hi, vangam a kapohlut ding aumpoi, hiche kachanu bou hi kakipohlut thei ding ahi tia hi. Kakipana hi achungnung dehset in kati ahi. Hijeh hin ama jong Pathen in phattheiboh in. Nute, chuteng le, ite, ho jouse, hitia chu nei taopeh uva ama phatthei channa ding le, ding le, keiho insung phattheina ahi theina ding, Pathen in nang kipa thu neiseipeh uvin, chuteng le, nahung jal in Pathen kathangvah in, nachung cheh uva jong kipa thu kahin sei ahi.